نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الحمد لله, дорогие братья. АлхӀамдулиллагь, хириял диналъул вацал, Аллагь ТагӀалаяс гьаб хирияб сордоялъ гьаб бакӀалда нилъ данде гьарун руго. АлхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь, хириял вацал, Аллагь ТагӀалаяс нилъ хира гьарун руго нилъее исламги кьун, иманги кьун. Аллагь ТагӀалаяс киназего кьолеб жо гьечӀо. Аллагь ТагӀалас хира гьарун, хас гьарун, нилъее иманги кьуна, исламги кьуна, хирияв МухӀаммад Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул умматлъунги гьабуна нилъ, алхӀамдулиллагь. Нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацас бицухъе, МигӀражалда вахулеб мехалъ, гьенив цо авараггун ракӀалда гьечӀо, цоявгун кӀалгьаладав. Муса гӀалайгьиссаламас абула, жив дила Муса Калимуллагь, Аллагьгун кӀаларавго абула. Цогидас цоги абула, цогидас цоги абула. Нилъер МухӀаммад Мустафа саллаллагьу аварагас абула, жиндир уммат дагӀи буго абула. Жиндир хайра уммат буго абула, гьелдаса чӀухӀарав вукӀана МухӀаммад Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щивав авараг жодо-жодосаго чӀухӀарал рукӀана. Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абуна, Ибрагьим Халилуллагь вуго жив абун. Щивас жиндир абуна. Нилъер МухӀаммад Мустафа саллаллагьу аварагас абуна, жиндир уммат хайра уммат буго абун. Уммат дагӀи буго абун. Нилъедаса чӀухӀарав вукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас гьабухъе нилъеца гьавураб жо, нилъее Аллагь ТагӀалас даража тӀадан гьаб. Къаси, иншаллагь, гьаб бакӀалда нилъ данделъи, гьеб кӀудияв Аллагь ТагӀалас нилъ лъикӀал рукӀун рачӀарал гьечӀо нилъ, нилъ Аллагьас рачарал руго. Нилъеда ракӀалдаги щвезаб. АлхӀамдулиллагь, Аллагь ТагӀалас нилъее бицунел чагӀи лъун руго, рачӀун руго, алхӀамдулиллагь. ГӀенеккулел гӀадамалги руго. Амма гӀенеккулезецаги, бицунезеги нупагӀат кьолев Аллагь. Гьидаят кьолев Аллагь. Цин нилъ ихласгун Аллагьасе гӀоло гьаб бакӀалда гӀодор чӀун ругонани, нилъее Аллагь ТагӀалас нилъер мурадалда рекъон жо кьола. АлхӀамдулиллагь. Аллагь ТагӀалаяс цо васас бицана. Гьаб дуниял къокъаб 50-60 лет буго дила Аллагь ТагӀалас нилъее кьураб. Гьаб дуниялалда жани нилъеца Аллагьасе бокьухъ нилъ гьанир рукӀанани дила, хутӀараб вечность Аллагь нилъее бокьа-бокьараб гьабула вукӀизе вуго дила. Алжаналда жани нилъее щиб къваригӀун буго, вечностал нилъее гьаб къваригӀун буго, гьаб къваригӀун буго, гьаб нилъее кьолев чи вуго Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала. Гьаб 50-60 лет нилъее къваригӀула, нилъ кин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вачӀун вуго, нилъее кин малъун буго рукӀине. Гьедин нилъеца хӀехьанани, сабру гьабунани, адаб-гъилик хӀурматгун ругонани, гӀужда как балел ругонани. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир умматалъ дила, хӀадисалъул къокъаб хӀасилха. Жиндир умматалъ дуниял кӀодо гьабизе рекӀараб мехалъ дила, исламалъул баракат она дила абун буго ракӀалдаса. Жодоца амру-нагью тараб мехалъ дила, Аллагь ТагӀалаяс Къуръаналъул бичӀчӀи нахъе босула дила абун. КӀиго диналъул вац цоявго цоявгун жахӀда гьабунани дила, Аллагьасул беразда гъоркь гӀодогӀанлъула дила гьеб абун. Цинги, диналъул вацал, гьаб заман нилъее бихьула буго. Цо шейхас абула буго, гьаб дуниял гьабизе бегьула, амма бокьизе бегьуларо. Нилъер жакъа гьал ракӀазда жани дуниял бугоха, диналъул вацал, дин гьечӀо. АсхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, ракӀалда дин букӀана, кодо дуниял букӀана. Аллагьасул амру бачӀарабго рехун гьебгун, Аллагьасул амруялда нахъе унел рукӀана. Жакъа нилъ, диналъул вацал, дин кодо буго, ракӀалда дуниял буго. Дуниялалъе жо буккарабго динги рехун дуниял гьабизе рехун. Цинги Аллагь ТагӀалас тавфикъ кьезеха, диналъул вацал, Аллагьасул амруялда рекъон аварагас малъухъ хьвадизе. Аварагас абула, Аллагь ТагӀалас абула буго, цо гьитӀинаб аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Къул ин кунтум тухӀиббуналлагьа фаттабигӀуни юхӀбибкумуллагь, ягъфир лакум зунубакум, валлагьу гъафурур рахӀим», абун. Садакъаллагь. Гьелъул къокъаб хӀасил буго, Аллагь ТагӀалас абула буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца абе дила, авараг, нужее дун хирияв ватанани, ай Аллагь хирияв нилъее ватанани, аварагасда жодода хадур рачӀа абун. Ай аварагас гьабу гьавураб гьабаб, Аллагьасе нуж хиралъизе руго. Нилъее тӀокӀаб жо гьечӀо, диналъул вацал. Нилъеца аварагас кин галечӀона, кин кванана, кин кьижана, кин мугӀамалат, бизнес гьабуна, кин мугӀашарат, нилъедаго гьоркьо вацлъи гьабуна, нилъ Аллагьасе хиралъизе. Аллагь ТагӀалас тавфикъ кьезеха, диналъул вацал, аварагасул нухги ккун хьвадизе, иншаллагь. Жазакаллагьу хайран. Аллагь разилъаги, баркалла.